Oui, on revient. Ça, c'est l'infusion. L'infusion santé. Il y a feuilles d'oignon, peu de girofle, gingembre, feuilles de laurier. Vous allez voir la suite un citron. Ça, c'est très bon pour la santé. C'est bon pour comme l'hiver, printemps, été. Toute l'année, vous pouvez le boire. C'est très bon. Comme du thé. On les prend comme du thé, mais c'est une infusion très très bien contre le rhume, contre les petits microbes. Booste bien le système immunitaire. Vous mettez du miel à votre convenance, une cuillère de miel, ça dépend de vous. Et vous prenez matin, grande ville, chaque repas vous pouvez prendre comme du thé. Et vous allez voir, répondez-moi dans les commentaires. Vous allez voir que vous venez me dire la nouvelle de ça. Merci. Bonjour la famille, je viens encore avec une nouvelle astuce, une nouvelle vidéo. Ce matin on fait un peu d'infusion contre tout, parce que là en ce moment il y a trop de microbes pour toute la famille, enfants, adultes. C'est pour une infusion pour protéger le système immunitaire, contre le rhume, la toux. Là j'ai mes ingrédients, ça va. Là je suis pour une grande quantité pour toute la famille, au moins pour 2-3 jours, parce que tu peux boire à tout moment. J'ai mon gingembre d'Afrique et 500 grammes, 3 citrons, feuilles de romarin, j'ai feuilles d'olive, j'ai clou de girofle, une poignée, j'ai 20 pièces de feuilles de laurier et j'ai les feuilles de oignon. Oui, les gens vont demander qu'on lui jette, mais c'est un très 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 bon infusion pour les feuilles. C'est très bon, c'est contre, ça donne du sang, contre les rhumes, les bûches, les bonnes places, ça aide pour les gens. Franchement, c'est très bon. Là, on va commencer. J'ai pour 2 poignées de feuilles d'oignon. 2 poignées de feuilles d'oignon. J'ai mon gingembre que je vais mettre. Ils sont tous déjà lavés. Bien lavé. J'ai mes citrons. Là, j'ai j'ai mon romarin, un sac de romarin. Là, comme j'ai fait en grande quantité, les gens qui veulent faire une petite quantité, je vais faire le mois. Parce que là, je fais en grande quantité pour toute la famille. Je vais faire le mois. Voilà. Et j'ai mon lot. Ça, je vais mettre 4. Pour 4 litres d'eau. Voilà. Et je mets un feu bouillir pour 15 minutes. Je bois à tout moment. 15 minutes de cuisson. Je bois à tout moment. C'est très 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 bon. Si vous avez plus de vidéos, likez, abonnez-vous. Et faire plus de vidéos. Il y a une vidéo pour la nourriture, pour la santé, parce qu'on a besoin de ça en ce moment. Il y a pour tout. Merci beaucoup. Je suis revenu, ça fait 10 minutes, mais là je laisse encore pour infuser, parce que c'est pas totalement infusé. Pendant 5 minutes encore, et après on revient. Voilà, on revient, ça fait 15 minutes au feu. Là je vais l'éteindre et je vais laisser infuser sans feu pendant 5 minutes, et après je vais transférer, je vais le filtrer et transférer dans les bouteilles que vous gardez pour refroidir. On revient après, comme ça vous allez voir. Oui, on revient. J'ai laissé filtrer pendant 5 minutes là. Là je vais filtrer, infuser pardon. Là je vais fixer le moche noir. Voilà mon bonne infusion. Ça c'est très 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 bon.
je fais boire les enfants un petit verre avec du miel dedans contre le système immunitaire. Les adultes peuvent boire 2 à 3 fois par jour, comme une tisane, un thé. Là, je vais transférer dans mes bouteilles. Et je vais les garder. Ça va refroidir, je vais fermer. Je vais les garder au frigo. Dehors, là, je vais garder pendant 2 jours. Ça, j'ai fait pour 2 jours. J'ai fait une infusion pour 2 jours. Comme on a une grande famille, mes enfants boivent, mon mari boit et moi-même. Franchement, et vous me disiez dans le commentaire. Si vous essayez, vous me dites dans le commentaire si c'est bon ou pas bon. Merci beaucoup. Abonnez-vous, likez. Si vous voulez plus des astuces ou des vidéos, il y a beaucoup. On a pour la santé, pour la nourriture, des petits budgets comme des grands budgets. Merci beaucoup. Merci beaucoup la famille. Au revoir.